In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intro ibo ad altare Dei. Ad Deum che letificat juventutem meam. Iudica me Deus et discerne causam meam de gente non santa, abomine iniquo et doloso erue me. Quia tuas Deus fortitudo mea, quare me repulisti, quare tristis incedo, dum affligit me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et aduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et intro ibo ad altare Dei, ad Deum che letificat juventutem meam. Confintebor tibi incitera, Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea, et quare conturbas me. Spera in Deo, quoniam ad un confidebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intro ibo ad altare Dei. Ad Deum che letificat juventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terra. Confiteor Dei Onnipotenti, Beate Marie Semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Santis Apostolis Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam Semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Santos Apostolos Petrum et Paulum, omnes santos et vos fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miseratur tui omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te a vitam aeterna. Amen. Confiteor Dei Onnipotenti, Beate Marie Semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Battiste, Santis Apostolis Petro e Paolo, Omnibus Sanctis et Tibi Pater, quia peccavi nimic cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor, Beatam Mariam Semper Virginem, Beatum Michele Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Santos Apostolos Petrum et Paulum, omnes santos et te Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos, Et plebs tua letabitur in te, ostende nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tuum da nobis, Domine exaudi orationem meam, et clamor meus a te veniet, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Aufera nobis quesumus Domine, invitates nostras, uda Sancta Sanctorum, puris mereavor mentibus introire per Christum Dominum nostrum. Amen. Oramus te Deum. Per merita Sanctorum quorum reliquiae sunt et omnes Sanctorum ut indulgere dignieris omnia peccata mea. Nos autem gloriario portet, in cruce Domini nostri Iesu Christi, in quo est salus, vita et resurrectio nostra, per quem salvati et liberati sumus. Deus misereatur nostri, et benedicat nobis, illuminet vultum suum super nos, et misereatur nostri. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Nos autem gloriario portet, in cruce Domini nostri Iesu Christi, in quo est salus, vita et resurrectio nostra, per quem salvati et liberati sumus. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. In excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis,
quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus qui unigeniti Filii Tui prezioso sanguine vivifice crucis vexillum sanctificare voluisti, concede quesumus, eos qui eiusdem sancte crucis gaudent honore, Tua quoque ubique protectione gaudere, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui Tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Filippenses. Fratres, Christus factus est pro nobis obediens, usque ad mortem, mortem autem crucis. Propter quod et Deus exaltavit illum, et donavit illi nomen, quod est super omne nomen, ut in nomine Iesu, omne genu flectatur, celestium, terrestrium et infernorum, et omnis lingua confiteatur, quia Dominus Iesus Christus, in gloria est Dei Patris. Deo gratias. Christus factus est pro nobis obediens, usque ad mortem, mortem autem crucis, proper quod et Deus exaltavit illum, et dedit illi nomen quod est super omne nomen. Alleluia, alleluia. Dulce lignum, dulce sclavos, dulci afferens pondera, que sola fuisti digna sustinere regem celorum et Dominum. Alleluia. Miserazione dignare mondarum, Santo Evangelo, siae per Cristo, Dominum nostrum, Amen. Et Domini benedicere, Dominus sit in corde meo, et in labis meis, ut et in ec competentera, insieme Evangelium suo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore assumsit Iesus duodecime discipulos secreto, et ait illis, ecce, ascendimus Hierosolimam, et filius hominis tradetur principibus sacerdotum, et scribis, et condemnabunt eum mortem, et tradent eum gentibus ad illudendum, et flagellandum, et crucifigendum, et tertia die resurget. Laus tibi Christe. Per evangelica dicta deleantur nostra delicta. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Protege Domine plebem Tuam per signum sancte crucis ab omnibus insidiis inimicorum omnium, ut et tibi gratam exhibeamus servitutem, et acceptabilet fias sacrificium nostrum. Deus humanae substantia dignitate mirabiliter condilisti et mirabilius reformasti, da nobis peruius aquae et vini mysterio, eius divinitatis esse consortes,
qui humanitatis nostre, fieri dignatus es particeps. Iesus Christus, Filius tuus, Dominus nostrum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. O Filius tibi Domine, caligem salutaris tuum de percantes clementium, de conspectu divine majestatis tuae, pro nostre tutius mundi salute cum odore suavitatis ascendat. Amen. In spiritu militatis et in animo contrito suscipiamo orate Domini et sic via sacrificium nostrum in conspectu tuo, tu placet a tibi Domine Deus. Veni sanctificator omnipotens eterne Deus, et benedic hoc sacrificium tuo sancto nomine preparatum. Lavabo inter innocentes manus mea circunda voltare tuum Domine, ut audium vocem laudis et narrem universa mirabilia tua. Domine dilexi decorum domus Tua, et locum habitationis gloria Tua, ne perdas cum impis Deus animam meam, et cum vir in sanguinum vitam meam, in quorum manibus iniquitates sum, dextera eorum repleta est moneribus, ego autem in innocentia mea ingressus sum, redime me et miserere mei, pes meus estetit in directo in ecclesiis benedicam Te Domine. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Suscipe Sancta Trinitas acumulationem quam tibi offerimus, obe memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Iesu Christi Domini nostri, et in honorem Beatem Mariae Semper Virginis, et Beati Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et Istorum et Omnium Sanctorum, ut illis proficiat ad honorem, nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignientur in celis, quorum memoriam agimus in terris, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Orate, fratres, ut meum ac vestum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitate quoque nostra totiusque ecclesiae sue sancte. Amen. Ecco oblatio Domine quesumus ab omnibus nos purget offensis, quae in ara crucis etiam totius mundi tulit offensam, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, ecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine, Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, ut unde mors oriebatur, inde vita resurgeret, et qui in ligno vincebat, in ligno quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum, per quem majestatem Tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, celi celorunque virtutes, ac beata Serafim socie exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitti iubeas deprecamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra gloria Tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Deicetur clementissime Pater, per Iesum Christum Filium Tuum Dominum nostrum, supplices rogamus ac petimus, ut accepta habeas et benedicas, ec dona, ec munera, ec santa sacrificia illibata. In primis quae tibi offerimus pro Ecclesia Tua Sancta Catholica, quam pacificare, custodire, adunare et regere dignieris, toto orbe terrarum, una cum famulo Tuo Papa nostro Benedicto, et omnibus orthodoxis, atque catholice et apostolice fidei cultoribus. Memento Domine, famulorum, famularumque Tuarum, et omnium circumstantium,
quorum tibi fides cognita est et nota devotio, pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offerunt, hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitatis sue, tibique reddunt vota sua, eterno Deo vivo et vero, communicantes et memoriam venerantes, in primis gloriose semper Virginis Mariae, genitricis Dei et Domini nostri Iesu Christi, sedet beatorum apostolorum, ac martyrum tuorum, Petri et Pauli, Andrei, Jacobi, Ioannis, Tome, Jacobi, Filippi, Bartolomei, Mattei, Simonis et Tadei, Linicleti, Clementi, Xisti, Corneli, Cipriani, Laurenzi, Crisogoni, Ioannis et Pauli, Cosme et Damiani, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis percibusque concedas, ut in omnibus protectionis Tue muniamur auxilium. Per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Anc igitur oblationem servitutis nostre, sed ectunte familiae Tue quesumus Domine, ut placatus accipias, diesque nostros in Tua paces disponas, atque ab aeterna damnatione nos eripi, et in lectorum Tuorum iubeas regia numerari, per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem Tu Deus in omnibus quesumus benedictam, adscriptam, ratam, rationabilem accettabilemque facere digneris, ut nobis corpus et sanguis fiat, directissimi Filii Tui Domini nostri Iesu Christi. Qui pride quam pateretur, accepit panem, in sanctas ac venerabiles manus suas, et elevatis oculis in caelum, a Te Deum Patrem Suum Omnipotentem, tibi gratias agens, benedixit. Fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Simili modo, post concenatum est, accipiens et preclarum calice, in sanctas ac venerabiles manus suas, item tibi gratias agens, benedixit. Deditque discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, mysterium fidei, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Ec quodiuscunque feceritis, in me memoria facietis. Undet memores Domini nos servitui, sed et brevis Tua sancta, eiusdem Christi Filii Tui, Domini nostri, tam beate passionis, nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in celos gloriose ascensionis, offerimus preclare maiestati Tui, de Tuis donis accedatis, ostium puram, ostium sanctam, ostium immaculatam, panem sanctum a vitae aeterna, et calicem salutis perpetuum, supraque propitio ac sereno vulture spicere digneris, et accepta bere sicut accepta bere regnatus es, munera puri Tui justi Abel, et sacrificium patriarchae nostri Abrae, et quod tibi
summum sacerdos tuus Melchisedec, sanctum sacrificium immaculatam ostiam. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iube ec per ferri, per manus et sancti angeli tui, in sublime altare tuum, in conspectu divine majestatis tui, ut quod ex hac altaris patris et sanguinem sum serimus, omni benedictioni celesti et gratia repleamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Memento etiam Domine famularumque tuarum, qui nos percesserunt cum signo fidei, et dormiunt in somno pacis. Ipsis Domine et omnibus in Christo quiescentibus, locum refrigerii, lucis et pacis, ut indulgeas deprecamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Nobis quoque peccatoribus, famulis tuis de multitudine miserationem tuarum sperantibus, parte mali quam et societatem donare dinieris, cum tuis sanctis apostolis et martiribus, cum Ioanne, Stefano, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate perpetua, Agata, Lucia, Agnete, Cecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium non estimator meritis et venia quesumus largitor admitte, per Christum Dominum nostrum, per quem ec omnia Domine semper bonas creas, sanctificas, vivificas, benedicis, et prestas nobis. Per ipsum, cum ipsum, et in ipsum, est ibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. Amen. Libera nos quesumus Domine ab omnibus malis praeteritis presentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Virgine, Dei genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis Petro et Paolo, Orte Andrea et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris. Utopia misericordia Tui adiuti, et a peccatus simus semper liberi, et ab omni perturbatione seculi. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Pax Domini, sit semper vobiscum, Et cum spiritu tuo. ec commixio et consecratio corporis et sanguinis mei nostri Iesu Christi, fiat recipientibus nobis in vitam aeterna. Amen. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis.
Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine Gesù Christe, id existi apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata mea, sed fidem ecclesia tua, e anque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare dignieris, qui vivis et regnas, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine Gesù Christe, Filii Dei vivi, qui ex voluntate Patris, cooperante Spiritus Sancto, per mortem tuam a mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum, ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper in erede mandatis, et ad enunquam separari permittas, qui cum ode Deo Patre et Spiritus Sancto, vivis et regnas Deus, in saecula saeculorum. Amen. Preceptio corporis tui, Domine Gesù Christe, quod ego indignus assumere presumo, non mihi proveniat in judicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi, ad tutamentum mentis et corporis, et ad medelam percipientem, qui vivis et regnas cum Deo Patre, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omne saecula saeculorum. Amen. Panem celestem accipiam, et nomen Domini invocabo. Domine non sum dignus, Ut intre sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus, Ut intre sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus, Ut intre sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Gesù Christi, custodiat anima meam in vitam aeternam. Amen. Quid retribuam Domino, pro omnibus quae retribuit mihi, calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Laudans laudabo Dominum, et ab inimicis meis salvus erum. Sanguis Domini nostri Gesù Christi, custodiat animam meam in vitam aeternam. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine non sum dignus ut intre sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intre sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intre sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Gesù Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Gesù Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Gesù Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Gesù Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen.
quod ore sumsimus Domine puramente capiamus, et de munere temporali fiat nobis remedium sempiterno. Corpus tuum, Domine, quod sumsi, et sanguis quem potavi, aderiat visceribus meis, et presta, ut in me non remaniat scelerum macula, quem pur et santa refecerunt sacramento. Per signum crucis de inimicis nostris, libera nos, Deus noster. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ad esto nobis Domine Deus noster, et quos sancte crucis letari facis honore, eius quoque perpetuis defende subsidiis. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Placet tibi Sancta Trinitas obsequium servitutis mei, et presta ut sacrificium quod oculis Tui Maiestatis indignus obtuli, tibi sit acceptabile, miique et omnibus pro quibus illud obtuli, sit et miserante propitiabile, per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum, hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet de lumine. Erat lux vera, que illuminat omnem hominem venientem in nunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod autem receperunt eum, dediteis potestatem filios Dei fieri, isqui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt.
et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloria quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosef eius esponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paolo, et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione Sanctae Matris Ecclesiae preces effundimus, misericors et benignus exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in predio, contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium, imperet illi Deus, supplices te precamur, tuque, princeps militiae celestis, Satanam, aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu Sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu Sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu Sacratissimum. Miserere nobis.